adeptos da nação Portugal, incluímos o componente que mais na ia Fatih, terima kasih atas cerita live streaming busi kanal YouTube dalam baik terbuka. Estamos assim mais uma terceira Taça Mundial FIFA da Hulu e História Cidadã durante o torneio 2026. Teremos estádio e durante a Copa Mundial 2026, Samura de Nara Bambacos do estádio, que será foi sim a participação de 5 condições. O torneio se realiza no Lima e a Copa Mundial de 2026 ao Jogo de festa do estádio seja dari data nanti informasi itu buat cerita kita maka adeptos di nação Portugal de maka jauh sudah começa maybe hasil konsentra mutu kona yang madari mu atau kompanyi direta jauh de maka malu kerana kenal itu pelajaran posisi dan maka itu solusi nação dua no itare maioria liu si nação Portugal ni maka udah kompannya jogo bagi harus começar Ati foros kita bocor kata-kata itu sirna bewaka mai laos de babon bezo be katua se puliperi mos labar ki buat sirna bewaka me concentra moto ya area mandari dan ya kira FM News nya udah kompannya direta so bewaka se halau ya minuto baluta kalau dia del harus sangat sesuai atau also del harus sesuai dengan yang terjadi. Sini tahunnya bersama presiden dia bersama kata itu memang sudah identifikasinya kata kondo preparasan yang sudah tambah masih sentimen tidak bagaimana untuk kompetisi punya preparasan matematika kompetisi mundial untuk Afrika Ati informasi kita buat cerita kata itu sudah main konsentra muda kayak Fatih Ekra SM Newsnya di mana dari sira mai sira hokera vestuário lebih mengenai nama sira hokera vestuário kami coba marca bandeira Portugal incluímos balão mai kami kira bandeira Portugal sira de plano apa sih halau kuai dililaran tapi dapat kita acompanha mas que jogo deve maximizar o começo adeptos sira concentra muito o entusiasmo de acompanha jogo deve maka si halau di minuto balutan kapan dan begitu ke Kolombia mas. Kalau saya hubungi mas Patari dan grup tidak warna, kalau saya mau preparasan sudah seperti itu. Sim, saya katakan Portugal pada kualifikasi sempre resultado muito positivo e Portugal preparação dia ke amal grupo memang agora meia untuk Kolombia untuk kata tahu tu apa kata Portugal saya masih grupo ya betul benar saja tambah kata Kolombia agora Kolombia mana sana Kolombia dan negara jogador nenhuma que estrela barat kan agora tá resulta dia sebenarnya agora joga ya Bayern Munchen akan sering kena pasal pasal kata Portugal seu favorito ya sebenarnya Portugal itu terakhir komentar
Trasferirsi in Venezuela assiste il gioco congiunto local entre equipa Portugal contra equipa República Democrática Congo. Liu seri segera tempo no canal TV ia Fatih Sirahane Sanhera Kamu Hotel Timur Mandarin Porto Mandarin. A minha saudação esportiva da Latam Kecil. A minha jornalista Maritu da Costa no operador câmera Fidelino de Araújo telah melihat tren kode relata sama keluar itu dan Mandarin. Belo Maritu da Costa no Belo Fidel Bele a favor. Kanal NTV jadi mereka kita ya Fatih Rasik yang mana ini hak antusias TV susi adeptus musi equipa Portugal ini yang mana sorry adeptus baru musi equipa Portugal yang mereka força de comentário na predição e na jogo bakalan ini nih Rasik kalau mereka receiver dengan main terus seperti itu Portugal sobre aqui pelo lado jogo keren ya sinto yang kelamu entre jogador menor sinto Portugal konsentrasi malam kami sama ya confiança de Portugal tamo ore jogador ini barat aktivis dia defesa positif so striker media aktivis tambah lah o Cristiano Ronaldo tambah sebenarnya sinto Portugal sebenarnya dia pun medali ini karena ini sangat pun Portugal rasa kita bel foto kok itu ni perikisan Pak Esko sini Portugal 93 ini dia memang kami ni dia ada baru si equipa Portugal lebih maka dadang antusiasme TV so di mai asisti jogo entre equipa Portugal contra Congo. Dia kalau telespectadores sedang kami sekarang informa bahwa itu bocor kata equipa segurança sedang memusa kalau nak bloquear padahal ada segura ya Fatih Federasi. Maka informa itu bocor akampanya jogo Copa Mundial. Ini rindu dari racing ini di kanal NTV. Almar Tida Costa, Filipe sebagai studio NTV Mandarin. Aku balik yang berbeda dengan representasi dalam kita yang assiste di sekitar kanal TV. Isso dengan história da atuação Aqui a lua que criam ser menino como nós ele está com a possibilidade de criar uns missões para seguir significa kata kita mepaisang dari sebenarnya buat kita buat kita Portugal ini diferente kalau kita punya sendiri kita favorit kita mencoba orang sini sama kita Boleh kita kata betul itu nah tak misi untuk pilihan pilihan pengaspah
realmente futebol Sira, minha paixão no futebol di Liga Profissional Portugal. Quer dizer, dentro de kita boleh kata dia Portugal minha participação na Copa Mundial dela foi efeito motivação da Itália equipa nasional kan. Memang Portugal kita sebenarnya partisipan di Mundial sampai ke motivasi mereka menjadi seorang talent football yang sebenarnya talent tidak terjadi dalam dia akan menjadi tim yang menjadi karakter menjadi seorang orang yang partisipan. Claro que sí, tenía que ser una buena carrera en el fútbol y que ambición para jugar en la Liga Profesional nasional sudah berjumpa kita bertanya saya dengan kita sudah berjalan di Indonesia di Croatia jumpa dengan orang Liga Malaysia Festival ada semua negara ini dan beberapa terbanyak negara semua para ekspor talenta Indonesia sebagai salah satu dia tim futuro dengan semua dia selalu menjadi futuro yang pasti agora kalau dari produktif akan menjadi bagian dari kita futuro. Porque hal yang memperhatikan kata do jogador sim, e do processo nacional se inspira que se estão com mais governo inspira que estamos na linha de disciplina, dele jogador sim. Deve ter que algo assim tudo assim pacífico. Isso é Kultura saudara itu tanda kelas berikut kata 2005 kali kerasa kita lalu main Timor Leste visitó de nuevo kata foi motivação toda para jogador sira altura ne baik kata que agora kita negara foi de negócio que seitara e agora história seria Mira kali si gol venia usado solo Cristiano Ronaldo en medio de alcanza la jugador pilar de la estrella kita sedang vemos en el jugador senior de la casa y capitán senior equipo selección nacional básica con el jugador Fonseca. Oke, dia dari tangan di bocor kata ke minuto balutan jogo se continua ida ne maka de posisi la sam favorito ana sam kedua lebih pada round konsentra dari ini sistem direita jogo entre nação Portugal contra Congo. No tahun ini ne maka de posisi lebih konsentra mo ke Mandarim. Tamani ta bocor ta tene klian itu informasi baru kona jogo ne maka se mai ia minuto balutan itu informasi itu bocor kata online industria. Nós estamos informando futebol Sira Katan della compagnia su live stream di Mortal no pubblico RTS. Mulai kita dari YouTube dan semua kita berkompanya tulis seperti